Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Араб тилни устазы Кубаланы Фатима сохталарын джыйып байрам этгенди. Иги окъугъанлагъа саугъала бергенди. Быйыл къыралыбызны президентини буйругъу бла педагог-наставникни джылыды. Аны бла байламлы ишле тохтаусуз барадыла. Нарсана шахарда «Нарзан» галереяда къарачай тукъумлу атлагъа аталгъан кёрмюч ачылгъанды. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашидни буйругъу бла Луганский Республиканы Старобельск шахарында 150 сабийге школгъа керек затларын алып джиберликдиле. «Сабийни школгъа хазырла» деген акциягъа кёре, «Единая Россия» партияда сенатор Салпагъарланы Ахмат бла Госдуманы депутаты Ёзденланы Солтан ЛНР-де ёксюз, къарыусуз джашагъан 150 сабийге ичлери толу омакъ, заманны излемине кёре этилген, ал класслада окъугъанлагъа къарангыда бара тургъан сабий кёрюнюрча светодиодлары болгъан, уллуракълагъа уа алагъа келишген рюкзакла ашырдыла. Биз Луганский Республика бла байламлыкъ шохлукъ джюрютебиз. Гитче Къарачай районда «Чайный домик» деген джерде устаз Кубаланы Ибрагимни къызы Фатима Къуран окъуудан сабийлени къууандырыр муратха джыйылыу этгенди. Джанкёзланы Медина да ол байрамгъа баргъанды. Хар заманда да «Чайный домик» деген джерде адам кёп болады. Туристле бал чучхурлагъа баргъанла келип, тюрлю-тюрлю шайладан да кёрюп, ашагъан-ичген да этип кетедиле. Аны тамадалары Герикуланы джашла диннге аталгъан мероприятияла къурап, туз дамы бла тюбеп турадыла. Учкекенде динден дерсле берген устаз Кубаланы Фатима Къуран окъугъан сабийлени джыйып байрам этди. Сабийле Къуран окъудула. Аллах разы болсун Фатима Ибрагимовнагъа, иги адамды, билими уллу адамды, кюрешеди, къазауат этеди барына, окъутуп кюрешеди. Динни юсюнден, Аллах буюргъан джолну юсюнде джашаргъа барыбызны да Аллах буюрсун. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. Айбазланы Зарема араб тилден курсланы алгъаракъгъа бошагъанды. Дагъыда кеси окъугъанын джаратмайын, Фатима хаджиге курслагъа келип юреннгенди. Ол да байрамгъа сюйюп келгенди. Хар бир адамгъа, миллетге джан аурутуп, динни джайып кюрешеди Фатима, дейди ол да. Аныча устаз джокъду бизде вообще республикада. Иш этип, анга таралып тура эдим, ишими да бошалмайын, анга тюшелмей тура эдим да. Аллахха шукур, алхамдулиллах, ма произношениям ючюн повторно келип, энтда Фатима Ибрагимовнагъа джюрюйме. Таза окъутады, керти произношением иги болгъан, Къуран халатсыз окъургъа кёзюм къарап, аны бла келгенме. Алхамдулиллах, кёп учениги да барды, кёп сохтасы барды. Керти тамам миллетге джанын ауруп, динни джайып, хар барыбызгъа да бирер ариу сёз айтып, китапла берип, къалай айтайым, хар анача тамам джюрегин салып кюрешеди. Аллах саулукъ берсин, узакъ ёмюр берсин. Аллах этген ишин сууаплыгъын эки дуниясында да тапдырсын. Байрамгъа басма кёпчюлюк информацияны министрини биринчи заместители Хубийланы Ислам анасы бла келген эди. Ол да дин ахлулу адамды. Гитче Къарачай районну ара больницасыны баш врачы Джаттуланы Ислам да миллетге джарагъаны, ауругъанлагъа къуру дарман-дары бла болуп къалмайын, ариу сёзю бла бакъгъаны ючюн байрамгъа чакъырып, Фатима хаджи анга да, Исламгъа да бюсюреу къагъытла, саугъала берди. Къуранны иги окъугъан сохталарына да бирер саугъа бла махтау къагъытла хазырлагъан эди. Бизни да аллай саугъа бла сейирсиндирди. Фатима хаджи, Аллах разы болсун. Энди ма бу къагъытны магъанасы олду. Адамны атын иги бла сый берген. Адамны кесини сыйы болмаса, адамгъа да сый бере билмейди. Аллах разы болсун. Аллахны аллында барыбыз да сыйлы орнубузну табаргъа Аллах барыбызгъа да буюрсун. Фатима Ибрагимовнагъа да Аллах саулукъ берсин. Бек кючлю кюрешеди учениклери бла, сохталары бла. Бек адамланы билимге юйретирге излеп. Дерсге баргъаныбыз болса, къуру «Ма дерсигизни окъугъуз да, кетигиз да, къалыгъыз» да демейди. «Ма билемисиз, ма суннада ма былайды, Къуранда ма былай джазылып турады» деп, къуру дерсин берген бла къалмайын, адепге, намысха да юйретип турады сохталарым. Былай джарамайды, былай игиди, былай аманды деп. Аллах игиликле берсин анга, джандет саугъала берсин. Кубаланы Фатима бек кючлю билими болгъан устазды. Кеси да эки китап джазгъанды. Бюгюн кюн кеси араб тилде окъургъа излеген адам аны китапларын окъуп барырча, аллай дженгил, тынч тилде джазылгъандыла. Биринчи китабында 28 дерси барды. Энди ючюнчю китап да джаза турады. Аны да джазып бошап, муратларына джетсин. Аллахдан, сохталарындан да къууансын. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла, Гитче Къарачай район. Быйыл бизни къралыбызда Владимир Путинни буйругъу бла «Год педагога и наставника»ны джылыды. Джаш тёлюню окъуу-билим бериуде кеслерини юлюшлерин къошхан адамлагъа сый бериледи. Бизни бу сюжетибизде хапарын айтырыкъ тиширыу да джашауун окъуу-билим бла байламлы ётдюргенди. Аны юсюнден толуракъ хапар Халкечланы Зумрат айтады. Белгили, атлары къарачай миллетни тарихинде къаллыкъ адамланы эсгериу «Хранители наследия» деген проект грантны хорлагъанды. Проектге башчылыкъ этген Каппушланы Армида эмда белгили фахмулу суратчы Орусланы Ренатды. Кёп адамны ичинде Ренат суратын салыргъа эм биринчи кёп джылланы Къызыл Октябрь элде устаз болуп, джаш адамлагъа терен билим берип тургъан Лепшокъланы Баблинаны сайлагъанды. Кёчгюнчюлюк къыйынлыкъны да сынап, ол къыйын заманда да огъуна, баш билим алыргъа къолундан келген акъыллы, терен билимли, махтаулу тиширыуларыбызны бириди Баблина. Хаман ишлеп, хаман колоски джыйып, алай этип, былай этип, чтоб не голодовать. Олтура эдим да ёгюзге, сора гонять эте эм. Молотилкагъа дери элте эм да, снопланы къызла джюклей элле, анда уа молотили. Къарачай къызла элле кругом. Ну, в основном къарачай элле, эр кишиле къарачай элле. Будайны неме этген, косилканы джюрютген анамы двоюродный къарнашыны джашы эди, юч адамны орнуна ишлей эди. Бир сильный адам болгъан эди да. Сора къызла да сноплу эте элле. А потом, когда комбайн кёрюннгенде, уже легко болду алайда джашау. Сора там иги зат алайны, харбуз, хауун, помидор, огурцы, аллай зат бир да аламат бите эди. Даже натурладеннге да бере элле харбузла. Киргизе адам, мен школну семь классны бошагъандан сора, 10 классны бошагъанымдан сора техникумгъа киргеним да, Фрунзеде. Багъалы, сыйлы таулу тиширыуубуз Баблинагъа бюгюнлюкде 92 джыл болгъанды. Ол джылына да къарамай, заманын бош иймей, зауукъ ашырады. Туудугъу Аслан бла бирге ала кёп видеола джазып, ким да сюйюп, сейирсинип къарарча, кеслерине иги оюм этерча, интернетге саладыла. Анга да сейирсинмезчады, не ючюн десенг, кёчгюнчюлюкню да сынап, аллай бир терен билим алыргъа къолундан келген Баблина акъыллы да, намыслы да, деменгили да болгъанына сёз да джокъду. Бизге унамайды, биз неме этсек да, кеси кесин джюрютеди, къайдам, джумушун, башын кеси этеди. Былай неме этебиз десек да, керек тюлдю, мен кесим аллыкъма, кесим этерикме деп, джумуш этерге да кюрешип, болгъанны къачдырса да, бир затчыкъла, къайдам, не сауут джууары келеди, не бир зат этеди, биз да, къайдам, кюрешебиз. Бир-бирлеге сагъыш этсем, кесим да ангылаялмайма, къайдан аллай умут келгенди. Кесибизча айтама да, ма юйде олтуруп тургъанлайыкъла, асыры эрикгенден телефонну алып, просто ары-бери снимать этип тебиредим да, сора аягъы, кёресиз, подписчикле да кёп, просмотрле да кёп. Тюзюн айтыргъа, кесим сакъламайма былай иги барлыгъын болгъанын. Кесиме да бек неожиданность. Акъыртын-акъыртын этебиз, Баблинаны да ол джумушла кечиндиредиле. Мени да, къайдам, солуйбуз, джаратабыз, адамла да джараталла, махтайла, къайдам, алагъа да иги, бизге да иги. Къайдам, аман затын кёрмейме бу джумушну. Не да аламат ашхыды. Ренат мындан ары да суратха депортацияны къыйын джылларын да сынап, кёп джылланы тёлюледен тёлюлеге окъуу-билим берген сыйлы устазланы аллыкъды. Не ючюн десенг, ол адамланы атлары сыйгъа, махтаугъа да тыйыншлыды. Проектни ахырында ол кеси суратха алгъан адамларындан кёрмюч къурарыкъды. Аланы да джашау джолларындан да хапар айтырыкъды. Халкечлени Зумрат, Лепшокъланы Алихан, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Нарсана шахарны «Нарзан» галереясында белгили суратчы Бабенко Ольганы къарачай тукъумлу атлагъа аталгъан кёрмючю ачылгъанды. Анга къуру Нарсана эмда тёгерегинде джашагъанла къарагъан бла къалмай, саулай Эресейден тап аны тышындан келгенле да сюйюп къарайдыла. Кёрмючде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Къарачай тукъумлу атланы ариулукълары, къатылыкълары, кючлюлюклери саулай дуниягъа белгилиди десек, джангыллыкъ болмазбыз. Ала биринчи болуп Минги таугъа чыкъгъандыла эм къыйын таулагъа ёрлейдиле. Ол затлагъа шагъатлыкъ этгенчады Бабенко Ольганы суратлары да. Нарсанада «Нарзан» галереягъа келмеген адам джокъду. Ала барысы да атларыбызны ариулукъларына сейирсинип, сукъланып да къарайдыла. Аланы бек джаратханларын да джашырмайдыла. Особенно выделяются глаза, то есть именно смотришь в них и как бы не кажется, что животное такое злое. То есть глаза очень милые, добрые. Сила. Вот, понимаете, вот эта вот мощь, это и в то же время действительно благородство этого животного, поэтому очень нравится. Они мне все нравятся, они все великолепные, такие добрые, они умные. Ну и как человек, они как друг человека, да. Бабенко Ольга къарачай тукъумлу атланы кёргенлей огъунакъ джюреги бла сюйгенди. Эринмейин, тау-тюз демейин, эртден ашхы демейин чыгъып, суратла этеди. Кёрмючлери да къуру бизни республикада болуп къалмайын, тыш къраллада да ётедиле. Бу кёрмюч былайда экинчи джыл болады, экинчи кере. Былайын сайлагъаныбыз аны блады, былайда кёп миллет ётеди. Кюнюне суу ичебиз деп келелле да, дунияны джети этегинден. Ма былайда кёп болмай Новый Зеландиядан бар элле. Энди Узбекстанны, Башкирияны, къайдам, Москваны, затны къояйыкъ. Новый Зеландиядан, Грециядан, дагъыда къайсы къралла бар, бир талай къралдан келген этелле былайгъа солургъа. Ала да къарап, ала былайдан хапар элтелле джашагъан джерлерине. Быллай къарачай миллет барды, аны ма быллай къарачай тукъумлу аты барды. Джети кере Минги таугъа чыкъгъандыла была. Темирбулатланы Сегдул бла Къайытланы Ансар, ала атны белинден тюшмегенлей чыкъгъан да, тюшген да этгенле. И кёп да сакъламайын, алайда бир талай кюн джашамагъанлай, келгенлери бла чыгъып кетгенле. Ма алай болгъан. Ингирде келгенле, тангаласында чыкъгъанла. Аладан дженгил чыгъып тюшген да болмагъанды. Сора Ансарны аджири Хурзук деп, аны картын да алып, Минги тауну башында да, мында Бабенко деген къыз тюбюнде, джылкъыда картын да алып, сора ол Парижде бусагъатда ЮНЕСКО-да штаб-квартирасында салынып турады. Аны барысын этгенибиз, къарачай атны не къадар кёп джерде аты айтылса, игилик бла, къарачай миллет да биргесине айтылгъан этеди да, тарихибиз да, небиз да, байлыгъыбыз да, тин байлыгъыбыз да деп, ма ол магъана берип, аны бла кюрешебиз. Былайдан кёп адамла хапарла да айталла бери, ну, сейирсинип, къууанч тыбырлы болуп, ма алайды. Сора мында аллай магъана да барды. Бу курортха келгенле, инджиулери болгъан адамла кёп, сабийлерини инджиулери болгъан кёп. Ат бир да кючлю джарайды инджиу болгъан сабийге. Мени сартын эки зат ма бюгюнлюкде сыйсызлыкъдан да, адепсизликден да, намыссызлыкъдан да, хомухлукъдан да бери чыгъарырыкъ миллетибизни эки зат барды. Ата-бабабыздан келген ариу динибиз, и ма бу ат белинде айланнган джаш тёлюбюз. Мамаланы Халисни джашауу атла бла байламлы болгъанды. Ол Пятигорск шахарны ипподромунда кёп джылланы тамадалыкъ этип тургъанды. Къарачай тукъумлу атланы юсюнден билмегени джокъду. Магъанасы бек уллуду, былайгъа келмеген саулай Россиядан да, дунияны башындан да келмеген адам джокъду былайгъа. Сора бары да къарап, къарачай атны билирге, аны магъанасын ангыларгъа, аны ариулугъун миллетге айтыргъа, саулай дуниягъа айтырча. Республикабызны басма кёпчюлюк информациясыны министрини биринчи заместители Хубийланы Ислам да келген эди «Нарзан» галереягъа. Къарачай тукъумлу атланы кёрмючюн кёргенинде бек ёхтемленди, къууанды. Аллах разы болсун, Медина, сизни кёргениме да къууандым. Кёрмючню кёргениме да къууандым. Ма былайда кесибизни шахарыбызда, Нарсана шахарда, «Нарзанный» галереяда болгъан дуниягъа айтылгъан атыбыз, аны кёрмючюн кёргенимде тохтап къарадым. Сора ма былайгъа келген къонакъла да, ала бары да танышып, атыбызны ариулугъун да кёрюп, миллетибизни адабиятын да, маданиятын да, хар затын да, байлыгъыбызны белгили этген затладыла была. Не къадар адамланы ичинде, ма Москвада да боллукъду ма бусагъат кёрмюч. Алайда да не къадар кесибизни затыбызны кёргюзтюрге керекди. Бизге кишини заты керек тюлдю, кесибизни затыбызны да кишиге берирге излемейбиз. Ол себепден ма бу кёрмючле бир да игидиле. бу затларыбызны миллетге, дуниягъа белгили этерге. Аллахха шукур, арт кёзюуде хар не орнун таба баргъаннга ушайды. Къарачай тукъумлу атла, итле, къойла, бал чибинлерибиз къралыбыздан озуп, тыш къраллагъа да белгили бола барадыла. Ол ишни ызы къалын болсун. Джанкёзланы Медина, Ашибеков Мухаммед, «Джангылыкъла», Нарсана шахар. Кърал программаны юсю бла бютеу къралда кибик бизни республикада да кёп тюрлю социал объект ишленеди. Хар элледе, шахарлада дегенча, школлагъа, сабий садлагъа, джарыкълыкъ юйлеге деменгили ремонтла этилинеди неда джангыдан ишленедиле. Зеленчук станцияны биринчи номерли орта школуна деменгили ремонт этилмегенли кёп заман бола эди. Бюгюнлюкде ол кемликле къоратылып, школну заманына, излемине кёре деменгили ремонт этилгенди, джарашдырылгъанды. Бу школгъа 800-ден артыкъ сабий эки сменагъа джюрюйдюле. Ол Зеленчукда эм уллу школгъа саналады. Тышында, ичинден да къарасанг, джангы ишленнгенди дерге боллукъду. Джыл бла джарымны сохтала устазла да башха школлагъа джюрюп, инджилип тургъандыла. Энди уа аламат ремонт этилген класслагъа, спортзалгъа, хант юйге келликдиле. Аны бла да къалмай, «Точка роста» деген кабинетлери да барды. Ол да сабийлеге бери джюрюп, сюйюп джюрюрча тап джарашдырылгъанды. 800 сабийни 350-си биринчиден тёртюнчю классха дери сабийледиле. Барыбыз да ангылайбыз, сабий заманда алгъан билим ёмюрлюкге сени бла къалады. Ол себепден башха дерсле бла бирге ана тилибизге да уллу эс бёлюнеди. Ана тил бла литература дерсине берген уллу иш сынамы болгъан, республиканы тюрлю-тюрлю эришиулерин хорлагъан адам Къаракетланы Алимат да джууаплыгъын ангылап, ишни кереклисича бардырады. Биз анга тюбеп, аны бла тил бла литератураны бу школда къаллай болумда тургъанын билдик. Халимат керти аламат ариу школ этгендиле. Ма бусагъатчыкъда 67-чи джылдан бери ремонт этилмей тургъан школгъа чыртда ушамайды, джап-джангы школ. Къалай кёрдюгюз ремонтугъузну? Бюгюнлюкде бек къууаннганбыз, устазла да, сабийле да, атала-анала да бек къууаннганбыз быллай омакъ, кирсиз школда къурукъларына сабийлени. Сабийлени билимлери да бек терен боллукъду деп бек ышанабыз. Сабий да, ата-ана да, устаз да, барыбыз да къууанып ишлерикбиз. Быллай хар заты да джарашып тургъан, мебелибиз да, къайдам, неме, оборудованияларыбыз да, китапларыбыз да, небиз да, бары да джангыргъанды. Ол себепден бек разыбыз кърал тамадабызгъа да, республикабызны тамадасына да, къалгъан спонсорларыбызгъа да, аталагъа, аналагъа да, бютеу бары да болушлукъ этгеннге. Бу уллу джумуш болгъанды. Бу эки джылны ичинде бек къыйын джыл ётдю бизге да, сабийлеге да, аталагъа, аналагъа да, башха школгъа барып ишлегенде, биз къалай болсакъ да, сабий бла атагъа, анагъа къыйын бола эди. Но бюгюнлюкде бек уллу къууанчыбыз барды. Къууанып да ишге келебиз. Атала, анала да къууанып болушалла. Саулай да школда 800 сабий окъуйду. А биринчиден тёртюнчю классха дери ненча сабий окъуйду? Хар небиз да джарашханды. Ну, джангыз ма бир джунчуубуз барды. Сабий кёпдю. Начальный школада биринчиден тёртюнчюге сабий кёп окъуйду. 300 сабийден артыкъ барды, 400-ге джууукъ айтыргъа. Алагъа барына да эки сменде окъугъан бек къыйын болады. Нек десегиз, гитче классла, ма мен, например, быйыл экинчи классды классым, экинчи сменагъа барлыкъбыз. Къышхыда, ингиргиликде къыйын болады, сабийге да къыйын болады, атагъа, анагъа да. Кёбюсюне атала, анала ишлейдиле. Ол себепден эки смен болгъаны бла бек джунчуйбуз. Энди былайда кесибизни отдельный корпусубуз бар эди, аварийный болгъан себепли джабылып турады да, аны бир мадар болса, бир болушлукъ болса, бек разы боллукъ эдик, бек къууанып, сабий да, ата да, ана да, бизле да бек къууанып ишлер эдик, нек десегиз, сабийлеге тап болса деп дыгаласыбыз олду, бютюн да бек. Ата бла анагъа ишлемей болмайдыла, атала бла анала, а сабийге да къараргъа керек болады. Джунчуубуз олду. Андан къалгъанда бек аламат небиз да джарашханды, небизни да, столовыйыбыз да, спортзалыбыз да, кабинетлерибиз да, тетрадь, ручка, небиз да, хар затыбыз да аламат джарашып, хазыр болгъанбыз, Аллахха махтау болсун, минг шукурла, небиз да хазыр болгъанды. Быйыл джылгъа сабийлеге окъуу, билим берирге. Джыл бла джарымны ремонт баргъан заманда сиз къайда турдугъуз? Ол кёзюуде биз тёртюнчю школада болдукъ. Кесибизни школ автобусубуз элтип турду сабийлени. Ата-ана мадар болса, ала кеслери, алай болмаса, школ автобусубузда, башха школланы автобуслары да элтип, сабийлени анда окъутдукъ, мадарыбызгъа кёре. Не тюрлю затыбызны да тындырдыкъ. Ол джылны кёзюуню, джыл бла джарымны ичинде бериллик программабызны да, небизни да апчытмайын бердик сабийлеге. Кабинетигизде хар не да джетемиди? Ма бусагъатда ремонт этилгенден сора хар нени да алгъанмыла? Биринчиден тёртюнчюге небиз да аламат джарашханды. Мебелибиз да хар сабийни джылына кёре, столу да шиндиги да анга кёреди. Къайдам, къалгъан кийим тагъарча мебелибиз да, шкафларыбыз да джарашыпдыла. Бар, хар зат да ма бусагъатда, ма бу кюнде, ма бу джашауда не зат керек болур эсе, джашаугъа да, сабийге да былай тынчлыкълы да, омакъ да, ариу да болурча, ол кабинетлерибиз барында барды. Ол затла бар кабинетлерибизде барды. Хар бир устазгъа да хар зат да берилгенди. Орус станция болгъанлыкъгъа, Аллахха шукурла, ма бек ариу, орус да, къарачай да ариу да джашап, сабий да кёп окъуйду. Ма мени классымда 25 сабийден 22-си къарачай сабийди. Ючюсю орус сабийди. Ну, къалай айтайым, кёпчюлюк орусда да, къарачайда да, хар классда да бирер тюрлю болады. Алай болса да, бир-бирлери бла ариу да джашайла, ариу да дерслерин да этелле. Былай деп инджилирге, тарыгъыргъа, Аллахха минг шукурла, джол джокъду, аллай къайгъыбыз джокъду. Игиди, сабийлеге, хар затны юсюнде да къарачай сабийле кеслерин бек онглу кёргюзтелле. Билимлери бла да, къалгъан пахмулары бла да кеслерин онглу тутаргъа кюрешелле. Адепни, намазны тутаргъа да кюрешелле. Къайдам, аны тышында да отдельно ОРКС деп, исламский культураны береме да мен кесим. Аны юсюнде да кюрешебиз. Сабийлеге, къарачай сабийлеге, къарачай халда, адетде, намысда, джорукъда, къайдам, кеслерин къалай джюрютюрге керек болгъанларын, башха миллетле бла къалай джашау этерге керек болгъанын, къайдам, бютеу дунияны башында да тынчлыкъ, рахатлыкъ болса излейбиз да, анга бары дыгаласын да этебиз. Биринчиден тёртюнчю классха дери къарачай тилни окъуймула? Классда 20 сабий барды дейсиз да, ол 20 сабий да сюйюп окъуй джюрюймюдю къарачай тилни дерсине? Биринчи классдан бизни школубузда, вот, орус станцияда эм айтылгъан, эм уллу школну бириди районубузда. Анга кёре, ма, бек разыбыз, биз, алгъын бир директорубуз бар эди, Михаил Фёдорович деп, аны заманында башланнган эди, ма, ол ислам динде. Орусну да, къарачайны да динин бирча бардырып турабыз. Бирге дерсле беребиз. Экисини бирге халлерин, халларын, адетлерин ангылатабыз. Анга да, анга да, эки миллетни сабийине да. А къарачай тилни да первыйден, биринчи классдан тогъузунчу классха дерча сабийле этелле, окъуйла, юренелле, билелле, билим алалла. Кесим да биринчиден тёртюнчюге окъутама. Къайдам, бир затда бир не кемчилик, не азлыкъ зат болмайын, бары да барабыз, окъуу дерсни джумушун тындырыргъа кюрешебиз. Окъуйла сабийле. Окъуйла сабийле, классда, сёз ючюн, 10, 20 сабий болса, къайдам, бир 15-си, 16-сы, 17-си къарачай тилни билирге излейле, окъуйдула. Ючюсю, къайдам, не ата, не ана къарачай болуп, не орус болуп, аллай къатыш семьяладан болады, бир немеле, ансы къалгъанда окъуйдула сабийле. Окъумасын къарачай тилни деген ана-ата боламыса? Билемисиз, ма ол къатыш миллетледен туугъанла да болалла, но кёбюсюне алада да анала излейдиле тилни билселе. Энди джюз тюрлю зат да болады, бирер тюрлю зат да болады. Хо, хо. Ну, кёбюсюне миллетибиз тилин билирге кюрешеди, излейди. Биз да дыгалас этебиз, билселе деп. Халимат, бек сау болугъуз, керти магъаналы ушакъ этдик деп ышанабыз. Сёз ючюн, былайда орусла кёпле деп тургъанлай, бек къууандырдыгъыз. Мында керти хар классда 20-шар сабий барды деп. Аллахдан къууаныгъыз, мындан ары да уллу джетишимле теджейбиз. Ма быллай ариу джарыкъ школда кёп джылланы ишлегиз. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Августну бек исси кюнлери келгендиле, хауаны иссилиги орта тергеу бла 34-36 градусха дери джетеди. Кечеле да 18-20 градус боладыла. Тау районлада иссилик алай уллу болмаса да, кюн ортадан ингирге 21-25 градус болуп, хансны къатдырып барады. Кече да 10-12 градусха дери джылылыкъ сакъланады. Черкесск шахарны тёгерегинде орналгъан элле бла шахарлада кюн ачыкъды. Тауладан ургъан аязчыкъ болушмайды, иссилик 32-36 градусха дери ёрге чыкъгъанды. Кече да 20-23 градус боллукъду. Аны себепли бу исси кюнледе МЧС-ни къуллукъчулары адамланы сакълыкъгъа чакъырадыла.